Pica ar y maen sydd ar y stondin yma yn y neuadd fwyd, ond beth sy'n drawiadol ydy fod popeth yn ddu yma. Mae pica ar y maen yn edrych yn reit wahanol. Diolch i syniad Michael ac Erica fan hyn. Felly beth yw'r hanes? O, diolch. Deithodd Michael ar idea blwyddyn diwetha i wneud picar yn y maen bod yn ysgol weld glo. So dechreuon ni wneud blwyddyn diwetha a ni wedi'n busnes mi wneud fe nawr i Michael i wneud. Ond pam meddwl am y glo? Beth yw'r stori? Ac ni'n dod o Rydaman. Ni'n licio lot o history am y dycu a Great Dycu a Great Dycu. Dy ti negwe wedi bod yn gweithio yn y maens a'r teulu i gyd yn y pas. So dechreuon ni wneud blwyddyn diwetha yn Rydaman ac mae'r history yn very strong. Dyna ni o'r glo a dechreuon ni ysgol eto rhywbeth bod sy'n dod â pethau mewn i'r dre. A ydych chi'n ei gosod nhw hefyd mewn tyniau bach hefyd yn dydych chi, achos a fydda y glowyr, y colliers yn mynd â pica ar y maen dan ddiar efo nhw? O'n nhw'n arfer mynd â fe yn y lunch boxes sydd ar bennig, a o'n nhw'n wastad, oedd Mingi yn wastad cadw popeth yn tyniau hefyd i cadw fe mwy ffres blynedd yn ôl, so oedd y picyn ar y maen yn arfer fod aros y bod i wythnos neu 2 wythnos yn y tins. Felly sut ydych chi wedi cael y lliw? Os yna flas ar y dŷ yma, ta dim ond lliw ydi o? Dim ond lliw, mae dim blas o'n fe gwbl. Na, mae'n tasto rhywun peth a Welsh cake. Picyn ar y maen arall. A sut sut mae pobl yn ymateb i be maen nhw'n weld ar y stondin heddiw? Na, dim really. Fi'n credu mae bobl yn trial nhw. Mae'n licio nhw, maen nhw wedi parni nhw bob tro maen nhw wedi trial. Fi'n credu mae cwbl o bobl ddim yn ysgol, ddim yn picyn ar y maen ffili fod yn di. Ond unwaith maen nhw'n tasto, maen nhw'n bita fe wedi ni. Mae wedi torri hanner y fe. Maen nhw'n neis ofnadwy os gael ddeud, Michael. Ti sy'n coginio? Do you cook them? I do. Yeah. Do. A pwy arall sy'n cwcan dy te? Do. Mae Ffrindiau. ffrindiau. Mae ffrindiau. O gwaith o ice smooth yn cwcan dy chi. Ice smooth. Gwych. A dim ond ers rhai misoedd, ydych chi wedi dechrau, ynddo? Ie, na fe. Dechreuon ni yn September blwyddyn diwetha. Ni wedi gwneud cwpl o shows a dod yn fe ar yr internet ac os o bobl yn gofyn amdano nhw. A mae wedi mynd yn tyma bach yn wyllt. Ti'n worldwide erbyn hyn, Michael, fi'n deall. Lle maen nhw'n mynd i gyd? Le maen nhw wedi mynd? Mae wedi mynd i South Africa. South Africa. Ie. Le arall? Arall. Ireland, yn gweud. Irish, yn gweud. A mae wedi mynd draw i Japan, dyn ni'n. Japan. A Belgium, wythnos un. Waw! Cwsi un. A dim ond ers mis Medi? Ar mis Medi, ie. Wel, ymlaen ar picem ar y maen. Y rhai dion, a diolch am y sgwrs a pob hwyl i chi yn y sioe. Diolch yn fawr. Look right i, Michael. Diolch. Diolch i ti, lyflu. Diolch.